بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول أئنك يقول أئنك لمن المصدقين. صديقين أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وعظاما أئنا لمدينون قال هل فاطلع فرآه في سواء الجحيم kita tu dal tak bunyi ya, boleh kita terus bunyi huruf ta, terus bunyi huruf ta, so dal tak bunyi, idgham situ masukkan idgham mutajanisain, okey, huruf yang sama makhraj ataupun hampir makhraj, sama makhraj ya, sebenarnya sama. Kita, jangan kid, tak boleh. Kita. Okey, terus. Nanti kita bincang lanjut sikit depan ni. Walaula ni'matu rabbi. Lakuntu minal muhdarin. أَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ إِلَّا مَوْتَتَنَا الْأُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَوْزُ العظيم لمثل هذا لمثل هذا
فليعمل العاملون. أذلك خير خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلنا فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم مرجعهم مريم تحت سكري ثم إن مرجعهم لا إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم
ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان كان عاقبة المنذرين عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم اوكي رس وجعلنا ذريته ذريته ada dua sabdu situ eh so kena dua kali dia punya sabdu ذريه gitu sekali lagi وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين
رقعنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم. لا panjang tak? Panjang ke pendek? La Ibrahim ke? La Ibrahim. Apa panjang ke pendek? Pendek. Panjang sama pendek. Okey. Panjang ke pendek? Pendek. Ha. Jawapannya adalah pendek. Kenapa? Ha. Jawapannya adalah Alif Hamzah. Tu adalah rumah Rumah Hamzah. Bukannya lam alif. Alif tu dia tidak jadi mat. Ha. Walaupun dia lam alif. Betul lah lam alif. Tapi alif tu dia tidak menjadi mat asli kepada lam tu. Lah tak. Alif tu adalah rumah kepada Hamzah. Ingat kalau rumah Hamzah maknanya kena baca ikut baris je lah. Tak boleh panjang. Cumanya mungkin sebab dia kedudukan tu macam ke depan sikit kan. Betul tak? Jadi kita cenderung untuk panjangkan. Lah kita. Kita. Eh? Boleh? So sebenarnya La Ibrahim. Lam baris atas, lepas tu yang alif tu adalah rumah kepada Hamzah. La, baris bawah tu. La Ibrahim. Okay, boleh? Okay, sekali lagi. La Ibrahim. إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه Ah, ini li abi. Bersama juga sebenarnya. Macam la Ibrahim tu cumanya lam tu baris bawah. Lepas tu alif tu hamzah punya dekat atas. Itu balik situ. Li abi. Sana atas tu la i. Ni li a. Boleh? Sama je dia punya kaedah bacaan dia. So pendek. Okay, terus. لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه
مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إن ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ معه السعي قال يا بني
أني أذبحك. Coba baca ani ke ini? Ani. Ani ya, bukan ini. Ani. Belakang tu ini. Depan tu ani. Okey, sekali lagi. Ani azbahuk. Fanzur madha ترى قال يا أبت افعل افعل ما تؤمر ستجدني terus. Pak lima kosong eh. Falamma aslama. Wa tallahu lil jabin. وَنَادَيْنَا أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّ هَذَا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى إِبْرَاهِيمَ كذلك نجزي المحسنين إنه من
عبادنا المؤمنين وبشرنا بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين
إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Kita tengok tadi apa tadi yang ada kita tu ayat 56 qala tallahi tallahi in kita kita tu ini hukumnya adalah mutajani sain. Nama hukumnya mutajani sain. Nama hukumnya adalah mutajani sain. Bacaan dia ataupun hukum baca adalah idgham. Mutajani sain, nama hukum ini mutajani sain, bacaannya adalah i. Mutajani sain ni apa? Dua huruf yang sama makhraj bertemu. Dua huruf yang pertama apa? Sukun. Huruf yang kedua berbaris. Nah, ini model desain. Ada dua syarat. Yang pertama syaratnya dua huruf yang sama makhraj bertemu. Dua huruf yang sama makhraj bertemu. Apa contoh huruf sama makhraj? Ada lagi ya, ada lagi. Ada kan? Contohnya Telpon. Ada satu makhraj Telpon. Dengan Wong sekali. Mim dengan Ba sekali. Apa lagi? Nun Lam dengan Wong sekali. Setengah ulama akan sama makhraj, setengah ulama kata hampir. Tapi saya cenderung mengatakan sama makhraj lah. Yang kata hampir tu adalah pandangan dia kata semua huruf mempunyai makhraj yang berbeza-beza. Okay. Tapi saya kata hampir kenapa? Sebab okay. Contoh kan, huruf ta dal dengan po. Kat mana makhraj dia? Ta dal dengan po. Jadi makhraj dia adalah hujung lidah. Ujung lidah yang diangkatkan ke belakang gigi butik sebatas. Dan okay. Dan yang bawah ni ujung lidah juga. Tapi yang dikeluarkan di antara dua gigi depan. Dan kan keluar sekalian. Tiga-tiga tu kena keluarkan. Sebab tu kita kata sama makhraj. Sebab cara sebutnya sama. Baik. Bim dengan Ba. Macam mana? B. Dua-dua ni nak sebut kena tutup dulu. Ma. Ba. Ma. Ba. M. Dia tutup dulu. Dan B. Ba dengan B. Nun Lam dengan Ra. Hujung lidah juga. Tapi dia belakang lagi. Dia dekat langit-langit. Langit atas sebelum gigi. L. Belakang. Dekat langit-langit gigi yang lembut. So maknanya, jadi satu grup. Maknanya apa? Kalau di antara dalam ni, di antara grup dalam tu, dia bertemu.
bertemu. Lepas tu, syarat kedua, huruf pertama sukun, huruf yang kedua berbaris. Kalau jantara mereka ini bertemu, syaratnya mesti huruf pertama mati, yang kedua ada baris. Tak kira dari atas ke bawah depan, maka dia boleh jadi mutajah nisai. Cara bacaan dia adalah dengan I, I dan I. Boleh? Kita itu ada bahan. Apa maksudnya ada itu? Okey. Baik. Jadi, kita tengok. Dal dengan ta. Duduk dalam ukuran sama. Dal dengan ta. Betul tak? Maksudnya sama. Sama. Makhraj. Kemudian syarat kedua apa? Huruf pertama, ma. Mati, sempurna matilah. Huruf kedua berbaris atas bawah depan. So, tengok huruf pertama mati. Huruf kedua berbaris. Huruf mati dalam Quran ni, huruf mati atau sukun, dia ada dua jenis. Ada yang ada tanda mati, ada yang tidak ada. Baik. Okay. Tengok. Huruf yang sukun. Yang pertama dia ada tanda. Ada. Yang kedua dia, dia ada tanda. Okey. Contoh yang ada tanda ni apa? Adalah huruf-huruf yang huruf-huruf yang sukun asliyah. Sukun asliyah. Maksudnya huruf yang yang mati yang asal. Maksud asal apa? Memang dia tak berubah. Macam tu dia. Contoh dia kita tengok. Cuba kita buka balik jadi muka surat 448. Kita tengok sukun asliyah. Sukun asliyah ni dia ada tanda sukun, tanda mati. Ayat yang ke-53. A idza mitna mitna. Nampak tak? A idza mitna. Cuba. So ada ta yang mati tu kan? Itu sukun asliyah. Boleh. Sukun asliyah. Maksud sukun asliyah ni apa? Dia huruf yang mati yang tak ada apa-apa berlaku kat dia. Boleh faham tak? Dia relax je lah. Tak ada apa-apa mati. So, macam tu lah dia. Dia tak ada hukum. Mitna ada hukum. Tak ada hukum apa. Tak mati. Boleh? Okay. Tengok baris ketiga. Qala ayat 56. Qala tallahi in kitta la turdin. Ra mati kan? Betul tak? Ra tu mati. So tak ada apa-apa masalah kat dia. Mati je lah. Jadi dia sukun asliyah. Huruf yang sukun yang asal. Asliyah. Kena ingat kalau asliyah ni dia sukun yang asal. Yang tak ada apa-apa perubahan pada dia. Boleh faham kan? Eh? Baik, yang kedua. Yang pertama, ada sukun asliyah. Yang kedua, yang ditanya ni adalah huruf nun yang izhar. Hukum izhar hati. Salih. Nun hati yang ada izhar hati. Bukan izhar hati. Nun mati yang hukum izhar halki kat situ. Maka dia ada tanda juga. Okey, siapa Salim? Nanti kita akan tengok. Okey. Huruf yang ada sukun ni yang pertama tadi sukun asliyah kan? Yang memang asal situ. Yang kedua, nun mati yang hukum izhar halki. Ha, itu pada tanda mati juga. Kita tengok contoh. Contoh eh. Okey, tengok baris ke 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okey, okey. Satu, dua, tiga, empat, lima daripada bawah.
Muka surat sama juga. Enam mana bawah? Alaiha la syauban la syauban min hamim. Cuba tak? Baris ke berapa tu? Enam bawah, bawah min hamim. Cuba tengok. Nun mati bertemu dengan ha. Jumpa tak? Nun mati bertemu dengan ha. Nun mati bertemu dengan ha, hukum dia apa? Is izhar halki. Jadi izhar halki, nun dia ada tanda mati, sukun. Boleh? Boleh? Dapat? Tak apa, salin dia. Jadi, jadi tips dia, kalau kita nak kenal nun mati yang izhar halki, cari nun mati yang ada tanda. Itu confirm izhar halki. Itu dia punya kaedah ni. Boleh faham? Okay. Kalau kita nak tengok, kita boleh cari lagi. Ada tak izhar halki? Tengok eh. Okay. Min hamim, naik atas satu je. Naik atas baris dia. Fa innahum la'akiluna minha. Nampak tak? Minha. Nampak? Nun mati bertemu dengan ha bulan. Ha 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 gelap. Ha, ha. Minha. Nun mati bertemu dengan ha, hukumnya izham. Jadi ada tanya tak kat nun mati tu? Ada tak? Ada tanda kan? So ada izham. So antara cara nak kenal nun mati, hukum izhar, dekat nun dah tanda mati. Okay. Boleh? Boleh? Yang ketiga, apa lagi tanda mati? Iaitu ya ataupun waw li, bacaan li. Ya dan waw yang bacaan ni. Bacaan ni apa? Kita pernah belajar. Bacaan apa? Apa? Lembut, ya? Bacaan ni apa? Huruf waw mati ataupun ya mati sebelum dia ada huruf baris dia atas. Nah, ni bacaan ni. Ingat. Contohnya, au, ai, ben. Ni bacaan ni. Kena ingat dia. Lid lembut. Kenapa? Au, au. Au kan lembut. Au, au kan? Kan lembut. Au, ai. Contohnya? Contohnya, contoh. Kita tengok dalam Quran terus. Ada tak contoh dia? Mana? Allahu Rabbukum. Ayat apa tu? Sebut. Ayat 126. 450. Jauh je pergi. 450. Okay, buka. 450. Cik Datang kata 450. Ayat 100 apa? 126. 126. Bawah sekali tu. Okay. Al-awwalin. Betul tapi kurang tepat. Sebab ada sabdu kat situ. Tapi sebenarnya dalam sabdu ada mati juga sebenarnya. Betul juga tu. Tapi dia secara zahir tak nampak. Tak apa. Bagus percubaan tu. Siapa? Kita tengok contoh dia. Contohnya, dia kekal muka surat yang sama juga. Saya cari kat situ. Okay, atas sekali. Naik atas sekali. 104. Wana dainahu. Wana dai. Nampak? Jumpa tak? Ayat 104 atas sekali. Wana daina. Dai tu. Ada ya mati sebelumnya huruf dal baris a atas. Okey, huruf yang mati, ya mati sebelumnya huruf baris a atas. Wana daina. Okey, tengok ya dia, dia mati tak? Ada sukun tak? Ya. Ada kan? So tu ya lin. Bacaan lin. Okay, cuba kita cari waw pula.
Ataupun contoh baris yang ketiga. Ayat 108. Wa tarakna alaihi. Alaihi. Cuba. Mufassal sama juga baris ketiga daripada atas. Wa tarakna alaihi. Lai, lai. Alaihi. Ya mati sebenarnya dalam baris ah. Atas. Itu pun bacaan lin juga. Okey, ataupun tengok baris ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baris ke 8 daripada atas. Ayat ke 115. Wa najainahuma wa qawmahuma wa qawmahuma qaw. Qaw. Jumpa? Waw mati sebenarnya qaw baris ah. Atas. Wa qawma. Qaw. Itu pun bacaan li. Kita tengok kat waw dia tanda mati tak? Ada. Belakang je wana wana jaina. Ha, tu pun itu ya. Ya mati. Ya mati. Sebenarnya ada jim dari atas. Wana jai. Jai. Ha. Okay, boleh dapat? Boleh ya? Ha? Okay. Okay, jadi huruf sukun dalam Al-Quran yang bertanda sukun, dia ada tiga. Boleh? Yang pertama, sukun asliyah, iaitu huruf yang sukun yang biasa, yang asal. Yang kedua, pada nun mati yang hukum izhar halki pun ada sukun sukun. Dan yang ketiga, pada waw dan ya bacaan li. Okay. Baik, yang tak ada tanda pula. Yang pertama, kita akan jumpa pada alif, waw dan ya yang berlaku pada mad asli. Dia tak ada tanda. Huruf dia mati tapi tak ada tanda. Okey, tengok contoh. Tengok muka surat sama juga. Atas sekali. Falam ma aslama ma ma. Jumpa tak? Muka surat sama juga 450. Aslama ma. Mim bari atas lepas tu ada alif kan? Alif tu mati kan, betul tak? Tapi tak ada tanda kan? Ha, so itu adalah alif mat. Alif mat atau ma asli ma. Kita cari yang waw pula. Ialah lil jabi bi lil jabi, ayat sama juga watallahu lil jabini bi bi. Ba baris bawah tu dia mati kan, lil jabin tu dia mati kan, ya mati sebab huruf ba pada bawah mak asli. So ya ya mat tu dia mati tapi tak ada tanda, nampak tak? Boleh tapi kan kalau kalau perasan lah dekat Quran yang version Indonesia. Kan mat asli dia ada tanda mati. Kan macam lil jabin tu kan. Lil jabin. Ya kan dia tak. Salah ke tak salah, dia tak salah. Cara dia orang lah kot. Mungkin yang version Indonesia ni belajar begitu kan. Tapi kita tak ada resap kita punya Quran. Alif, waw dan ya, mat asli, dia mati tapi tidak ada tanda. Tidak ada. Kenapa? Why? Tak boleh cepat. Kenapa? Sebab nak bezakan lah. Daripada yang ni. Nanti dia ingat, bacaan dia tu pun tak kan? Betul tak? So dia pasang kan? So lepas tu saya tak sarankan Quran Indonesia lah. Kita pening, saya kenapa dia tak mati? Boleh? Okey, contohnya lagi Cik Wow pula, tak jumpa. Okey, ayat 114, baris berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, baris ke 8 pada atas.
ولقد مننا على موسى وهارون رونا وهارون جب كان وهارون كان ada waw tu kan waw tu mati tapi tak ada tanda tak ada tanda sukun jadi waw mat waw mat boleh boleh faham okey. Yang kedua, yang tiada tanda mati. Itu dia. Boleh nak susah. Iaitu. Pada idram. Bukan mutajah nisan saja. Ya? Sebenarnya pada tiga idram. Mutamasilai. Mutajah nisan. Nisan mutaqariban. Tiga-tiga. Mutamasilan. Tiga-tiga. Mutaqariban. Tapi malam ni terdapat mutajan nisan. So pada huruf yang idgham mutajan mutamasilan mutajan nisan mutaqariban itu tidak ada tanda mati. Walaupun dia mati. Sebab tu dia tak muncul. Kosong, tak ada tanda. Baik, yang ni kenapa dia tidak letak tanda? Pertama nak bezakan lah. Yang kedua, dia tak nak bagi orang baca. Betul tak? Kalau dah letak tanda di sini, apa di sini? Kita. Kita. Bunyi kan? Betul tak? Kita kol-kolahkan dia. Kita. Kita. Tak. Kita kan? Sedangkan kaedah bacaan dia kena idgham, idgham kena masuk kan. So dan dia masukkan. Bila masukkan dan tak bunyi lah. Sebab tu dia hilangkan. Baik. Kita, kita terus. Ada soalan tak? Macam mana? Surahnya ayat ni banyak sebenarnya Nabi? Oh, betul. Perasaan kan? Di mana ada cerita pasal Nabi dia tu? Ha, nanti kita tengok apa cerita dia. Okay, ya? Okay, salin nanti ya, yang suka ni. Sebab nanti mungkin kita akan jumpa lagi. Kita akan jumpa lagi. Sebenarnya memang kita jumpa dah. Cumanya apa nama tu? Okey, mungkin kita boleh tak tambah kat situ lagi apa dia yang tak ada tanda sukun. Dia mati ada tanda. Kita tambah sini. Sukun mendatang ataupun sukun arif. Sukun mendatang ni apa? Tuan cerita kan? Iaitu huruf yang mati yang datang apabila berhenti. Betul tak? Alhamdulillahi Rabbil Alami. Asalnya Alhamdulillahi Rabbil Alami. Betul tak? Bila kita berhenti ni Alhamdulillahi Rabbil Alami. Berhenti kan? Disukunkan dia kan? Tapi ada tak sukun tu? Ada tak ada sukun? Ada tambah. Iaitu sukun yang mendatang. Pun juga mati yang tidak ada tanda. Mati. Orang kata apa? Kubur tak ada. Itu kan? Mati tak ada tanda. Itu nama dia sukun. Sukun arit.
Boleh tambah bawah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimi. Berarti kita berhenti. Rahim. Berhenti kan? So, tak ada tanda juga. Dia tak, tak ada tanda kat situ. Ha. Dia, dia dalam Quran dia kekalkan baris tu. Ha. Dia tak buang. Kenapa dia tak buangkan tanda? Kenapa dia tak letak terus siap-siap mati kat situ? Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada mati terus. Kenapa? Sebab kita tak tahu nak berhenti ke nak sambung kan? Ada tak? Kalau nak sambung, oh, macam mana? Mi kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Kan? Jadi dia kekalkan. Ni. Sebab tu ingat, bacaan Al-Quran ni asal dia tak ada wakaf. Bukan asal dia. Sebenarnya bacaan Al-Quran ni dia tidak ada istilah tepatnya, dia tidak diwajibkan wakaf. Maksudnya, maksudnya gini, kita boleh baca Quran daripada Bismillahirrahmanirrahim sampai minal jinnati wan nas dengan sambung semua ayat tanpa berhenti. Boleh? Boleh, kita boleh. Tidak salah. Tetapi isunya, persoalannya, ada ke tak orang boleh buat macam tu? Boleh. Tetapi boleh. Fatihah pun sempur dah. Walau tualin nak sambung sampai minal jinnati wan nas. Tapi sebenarnya kaedahnya tidak boleh sebenarnya. Boleh. Tidak ada tak, tidak ada tempat yang wajib kita berhenti. Tak ada. Jadi sebab tu dia, dia hujung tu dia letak baris. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nuh dinas siratal mustaqim. Awak baca sampai habis boleh? Boleh, tak ada masalah. Tapi tak boleh buat ah. Ha? Kita tak sadaqallah nazim, kita sadaqallah tu. Betul tak? Ha. Okey, tu dia punya perbahasan ah. Okey, boleh eh? So jadi okey, tambah satu lagi sini. Satu lagi ya. Nun mati izah haki. Satu lagi. Mim mati izah syafawi. Pun ada juga. Izah syafawi. Izah lah dulu izah. Izah halki dengan izah syafawi. Kalau izah halki pada nun mati. Kalau izah syafawi pada mim. Mim mati. Dua-dua izah tu. Kalau nak kenal izah. Dekat tanda nun ada mati. Dekat mim pun ada mati. Okey, boleh? Boleh? InsyaAllah. Ada soalan? Jizan boleh? Okey, ha? Baik, tak apa. Sikit, ha? Okey. Baik, tak apa. Ha, nanti Ustaz sentuh lagi lah kalau kita jumpa dalam bacaan, insyaAllah. Sofet. Thank you.
Okey, baik, kita tengok sikit apa nama tu ayat yang kita baca tadi. Okey. Surah As-Saffat terjemahannya. Kenapa ada banyak apa nama tu nama Nabi kat situ? Okey, sebenarnya tadi ayat kita baca tadi mula-mula cerita pasal Nabi Ibrahim dan Ismail ya. Okay, kalau kita tengok daripada ayat, cuba kita patah balik ayat muka surat 449 bawah tu ayat 102. Okey, sebenarnya dia kisah ini kisah pasal Nabi Ibrahim. Sikit 102. Kita tengok 102. 102 apa yang maksud dia? Saya tengah cari mana dia. 102. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur ma tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha'allah min as-sabirin. Ini sebenarnya kisah pasal Nabi Ibrahim menyembelih anak dia, betul tak? Inilah cerita dia. Ya. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, maka ketika anak Ibrahim tu, Nabi Ismail, sampai pada umur yang sa'ya ni umur yang remaja. Sa'ya ni umur yang dia dah boleh buat kerja sama-sama dengan orang dewasa. Kan? Contohnya kalau suruh dia buat tu dia boleh buat. Tidaklah remaja sangat. Maknanya yang dah agak apa? Macam mungkin sekolah rendah ke gitu kan. Kalau kita lah yang boleh buat kerja sama-sama dengan kita. Kalau baby pun tak boleh lah kan. Lepas tu Nabi Ibrahim kata apa? Ya bunayya, wahai anakku. Bunayya ni satu panggilan untuk anak yang apa? Yang mesra lah, yang apa? Manja lah macam. Wahai bucuk-bucuk macam tu kan. Manja lah. Okay. Bayangkan tengok Nabi Ibrahim. Lepas tu saya suka baca kisah Ibrahim sebab dia ada kisah Ibrahim dan Nabi Ismail ni. Ada macam Cik Zan dan apa nama tu kita yang laki ni, yang bapa ni, dia adalah satu contoh bapa ayah yang mengambil berat pada anak dia. Sebab sekarang ni biasa ayah dia tinggalkan, bukan tinggal lah, maknanya diserahkan pendidikan semua pada ibu, betul tak? Biasanya gitu. Tapi sebenarnya kita tak sedar dalam Quran banyak kisah tentang bapa-bapa mendidik anak. Saya suka baca. Antaranya apa? Luqman. Kisah dia pasal dia nasihat anak dia. Siapa lagi? Nabi Nuh. Bayangkan Nabi Nuh kalau baca kisah dia, ya Allah. Dia didik anak dia tu, dia dakwah anak dia tu. Walaupun anak tak terima, dia tetap dakwah sampai anak dia yang nak tenggelam tu masih dipanggil lagi. Ya bunayyar, sama juga cakap. Ya bunayyar kam ma'ana, naiklah apa nama tu. Kami kapal ni, jangan duduk sekali situ, nanti tenggelam. Mana sampai ke hujung nak tenggelam tu pun bapak dia masih lagi. Mana kata macam masih lagi ada harapan anak dia berubah. Nampak tak? Nabi Nuh. Nabi Nuh. Siapa lagi? Nabi Yaakob. Siapa anak dia? Nabi Yaakob. Anak siapa? Yusuf. Nabi Yaakob ni bapa kepada Nabi Yusuf dan ada adik-adik itu kan? Yang ramai tu kan? Adik-adik Nabi Yusuf macam mana? Orang kata nakal lah. Pergi buang adik dia. Lepas tu pergi tipu bapa dia. Betul tak? Kan dia pergi buang adik dia pergi dalam telaga tu kan? Lepas tu tipu bapak dia kata anak adik dah mati. Kena makan segala. Sampai Nabi Yaakob ni Allah cerita,
Dalam Quran dia sampai dia sedih dan dia mengadu kepada Allah. Ya Allah, aku sedih tengok anak-anak aku ni. Ada doa dia. Ashku bathi wa huzni wa huzni ilaik. Ha, kisah. Siapa lagi Nabi Ibrahim? Ini kisah bapa-bapa yang mendidik anak tau. Okey, kalau kisah mak-mak mendidik anak dalam Quran cuba cerita siapa? Ada tak? Maryam. Satu je. Lain? Jumpa tak? Jumpa tak? Tak ada kan tokoh kan keluar dalam Quran. Tapi dalam Quran bapa banyak. Sebab tu antara usaha orang barat, seseorang barat, dia antara, saya dah baca satu buku lah, dia kata antara usaha dia untuk memisahkan bapa ni dengan anak dari sudut pendidikan. Jadi longgok semua kat mak. Macam tu. Mak lah ni, mak lah tu. Mak. Memang betul mak tu ni. Tetapi dia ada beza lah kalau anak tu dididik dengan mak sahaja, dididik dengan bapa dan mak. Ada dua. Dia jadi lagi hebat. Bukan kata dididik mak tak hebat. Tidak. Tapi kalau mak saja ni, dia ada dia punya pattern dia. Tapi kalau bapa ni dia ada. Contohnya, kalau anak perempuan, kalau dididik oleh bapa, dia akan lagi keyakinan lagi tinggi. Ha, antara ni lah. Antara ni. Dididik mak kan, bapa je sekali. Tapi kalau anak perempuan, mak je. Dia mak-mak lah. Memanglah maknya. Tapi bukan dia tak yakin. Tapi dia, ni yang saya baca lah. Okay. Ustaz cerita apa tadi sebenarnya? Okay, kisah ayah kan. Okay, patah balik sini. Okay. Okay, apa kata? Ya bunaya, wahai anakku yang tercinta apa semualah. Inni arafil manam, aku melihat dalam mimpiku bahawa ani azbahuk, aku menyembelihmu. Ha. Fanzur madza, ini pun sangat cantik apa yang Allah tunjuk. Sebab tu ada unsur pendidikan dalam ayat ni. Apa, bayangkan Nabi Ibrahim, dia dapat satu perintah oleh Allah SWT untuk sembelih anak ni kan. Betul tak? Allah perintah kan. Kalau Allah perintah ni, boleh tak kita bantah? No questionable, betul tak? Tak boleh kita bantah. Tapi Nabi Ibrahim ni apa dia buat? Dia pergi minta pandangan anak dia. Kalau ikutkan, dia buat je lah, betul tak? Pasal Allah suruh, betul tak? Kan? Sebab Allah perintah, suruh sembelih. Nak tak nak kena buat. Malah kalau dia beritahu anak dia pun, pasti dia kena buat juga. Kalau anak kata tak nak pun dia kena buat. Tapi isu kat sini ada sesuatu unsur pendidikan. Bila anak tu dah besar sikit tu, dia boleh faham. Kita kena minta pandangan dia. Pandangan dia. Betul tak? Ha, ini contoh Nabi Ibrahim. Maksudnya minta pandangan. Aku mimpi bahawa Allah suruh sembelih kamu. What's your opinion? Kalau dia kata, fanzun mazah tarah, maksudnya what's your opinion? Apa pandangan kamu? Boleh bagi pandangan sikit tak tentang ni? Ni contoh pada apa saja yang kita buat. Bukan apa sajalah maksudnya. Dalam hal benda yang perintah yang no questionable pun Nabi Ibrahim minta pandangan. Apatah lagi pada benda-benda yang bukan perintah Allah. Bukan perintah Allah maksudnya contoh macam perihal jodoh ke kan. Contoh kan. Apa lagi? Perihal nak makan kat mana? Makan kat sini pasal bapak suka ke tempat ni. Nah, janganlah gitu kan. Pasal ni pun Nabi Ibrahim minta pandangan. Dia minta pandangan. Nak makan ke mana? Mana sedap? Jangan jadi apa? Apa nama? Jadi tenter lah. Kita makan kat sini je. Pasal bapak suka kedai makan kat sini. Contoh. Mak suka kat sini. Yang lain tak nak. Dia anak pun ikut lah kan. Jadi dia satu benda yang tak apa-apa sihat. Dia minta pandangan. Banyak minta pandangan anak jika dah agak besar lah. Maksudnya tadi kata as-sa'ya tu pada umur yang dia boleh, bukan budak kecil tu. Budak kecil tu kan tanya je memang tak tahulah kan. Ha, ni yang agak besar sikit. Lalu apa Nabi Ibrahim jawab? Nabi Ismail jawab, ya qala ya abati fa'al ma tu'mar. Ya abati. Abati ni satu panggilan manja untuk bapa pula. Anak dengan bapa eh. So panggilan manja untuk bapa, wahai ayahanda ku ke kan. So maknanya apa yang berlaku? The relationship di antara Ibrahim dengan Ismail sangat sangat rapat. Sampai kan bila Nabi Ibrahim tanya benda tu, Nabi Ismail jawab apa? Wahai ayahanda ku, buatlah.
dia boleh tak anak tu dia dapat macam okeylah saya setuju boleh kalau tak ada didik dengan baik. Dapat tak? Tak dapat. Betul tak? Semuanya Ibrahim, Nabi Ibrahim telah mendidik anak dia dengan sangat baiklah. Okey, Ustaz ni Nabi, Ustaz. Memang Nabi tetapi tetap ada proses kat situ kan. Jadi Nabi Ismail kata apa? Ini ada banyak unsur pendidikan dalam ayat ni sebenarnya. Betul? Kerjakanlah apa yang diperintahkan. Satajiduni insya-Allah minas sabirin. Maka kamu akan mendapatku termasuk pada orang-orang yang sabar. Tengok cantiklah apa ni? Ayat apa nama tu? Nabi Ismail tu pada bapaknya. Itu contohlah eh. Okay, itulah cukuplah tuan. Baik, lepas tu adalah lepas tu apa yang Nabi Ibrahim cerita tu falamma aslama wa tallahu. Tak kira telah besar dia Ibrahim kan ana cerita pasal dia nak sembelih. Kemudian ayat ke 104 wa nadainahu anna ya Ibrahim, dia panggil dia wahai Ibrahim. 105 pada saddaqta ru'ya inna kadzalika kerana jizil muhsinin. Sebenarnya kamu telah membenarkan mimpi itu, sesungguhnya demikianlah kami beri balasan kepada orang yang buat baik. Nabi Ibrahim ni, oleh kerana sifat dia tu memang Nabi Ibrahim sangat taat kepada Allah SWT, sebab tu Nabi yang sampai hari ini kita sebut dalam sembahyang Nabi Ibrahim. Selawat Ibrahim tu kan. Dia Nabi seorang aja. Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad lah. Tapi Nabi Ibrahim adalah Nabi yang disebut sehingga hari ini berulang kali dalam sembahyang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama salli ta'ala Ibrahim ala ali Ibrahim. Kenapa Nabi lain tak sebut? Pasal inilah. Dia contoh yang sangat baik dalam mentaati Allah SWT. Bukan Nabi lain tak taat, tapi Nabi Ibrahim ni dia jenis yang no questionable. Dia buat semua. Lepas tu sebut Nabi Ibrahim Khalilullah. Khalil. Hamba yang sangat rapat dengan Allah SWT. Okay, boleh? Nanti balik baca kisah Nabi Ibrahim dan Ismail. Sangat seronok kalau baca kisah Ibrahim dan Ismail ni. Kisah bagaimana mereka ni apa nama Nabi Ibrahim sendiri bapaknya tidak beriman. Bila tu baca kisah dia macam dia dakwah bapak dia pula. Bapak dia yang menyembah tu kan. Pun ada satu unsur pendidikan dekat situ. Bagaimana berdakwah pada keluarga yang tidak beriman. Apa yang bahasa Nabi Ibrahim gunakan? Apa tindakan Nabi Ibrahim? Itu. Sebab Quran ni kita baca, tengok terjemahan, dia punya tadabbur, insyaAllah kita akan dapat ibrah dia. Okey, itu saja. Wallahu'alam. InsyaAllah kita tangguh dulu. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahhamna bil Qur'an.